Mi khuza va ba n'wina va nga la ku famba va hi pfalela tindlela hi tipulani la. Kuma munhu a kha a famba na nsati wa yena na vana na switukulwana, a nga nyumi no vitana mina ku he Happy tana haleni ta ku xeweta. I vona Happy wo ringana ntangha ya wena, kasi ku va i rhange i beburiwa swi vula ku a wu fanelangi i hlonipha lavan'wana. A ni n'wi ncengangi, ni yo n'wi hlamula straight ni ku ni kona ku njhani hi Filimoni. Loko a ku tshetshetshetshetse ni ku ho yimanyana, Filimoni a vito ra wena, he ni ringana na manimani wa ka n'wina na swiyinini. Ni ku e swi komba ku wena yena mi tswariwe xikan'we, mi tswariwe hi lembe rin'we, u nga ni byeli ku hi ringana manimani. Munhu wa hloniphiwa munhu. Wo twa ingaku misava leyi hinkwayo yi lo phunta loko va ku boti Happy, we ho tlhariha we nga ta fiki ku Happy. Mi phunte worse. Worse part loko ni fika ni xota nsati wa yena ni tlhela ni fika ni rhomba ni ku e minjhani mhani. Ha na yona nsati wa kona ha ya swi twisisa ku ba ko va endle xihoxo, i ku hi pfukini ku njhani n'wananga hi pfukini. Ni xota swintukulwana swa ni xota switukulwana swa yona. Leliya lintinini ntinini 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 leliya li nga mbarisiwa na xidloko xa kereke leya apostole leliya lintinini. Ni yo fika ni ku ha ku njhani sesi. A li sungula ku hlekelela hlekelela ni ku mi dyondzisa kokwani dala wa n'wina ni ku xeweta xeweta vanhu lavakulu hi ndlela leyinene. I nga ni xeweti fiki ku ya Happy, i langutele ku mehe ni fika ni ku yini. Mi borha ngopfu vo n'wina. Nkarhi wun'wani mi la ta tlhela mi hetelela mi hi vitana ku tonga, mi hetelela mi la ta hi vitana vanhu vo ka va nga ri ku kahle laha. I twa munhu ntswatsi wa munhu na madikhwiri ma yena, mukhava khoma kwala ingaku vo hoxetela hoxetela swilo va lava ku cina magadibutsu. I twa ku he Happy bya kwala haleni hi ta teka picture, i ta teka na kokwa wa kokwa wa kokwa wo bebula mhana wena la pfumalaka na ririmi, a pfumalaka na matino, a nga tsemekela na tindleve hi vuloyi, la nga ha fambeku na ku famba loko a ya toilet ku kasa kunene. I ta vitana yena ni ta teka na ye picture. I me boti Happy mina. Once i ku Happy swi tivi ku ni ya ku khuza hi vito ra wena, hambi no ku khuza hi vito ra vuhlangi bava ni ku xi dyela phambeni, i ta fanele swi twisisa na wena, ni ta ku koropisa mina. Kwala ku nga na nsati wa wena ni fika ni ku khuza hi vito ra vuhlangi n'wananga, ni ku ya xindzingiri makhumbini. A na ho swi koti ku vulavula na vanhu kahle, mara na swi twisisa ku swi endliwa hi yini. Vanhu lavo ka va nga hlambahlambi swona, ku famba ku hlambiwa hi mimunyu, ku hlambiwa hi tidibi, ku hlambiwa hi maduvula, ku hlambiwa hi titayele letiwani, ku tekiwa na ti-fish oil ti totiwa minhlana, mi hetelela mi va na problem ngopfu n'wina. Mi twi nga ku mi own-a misava, mi twi nga ku mi own-a misava, ende misava mi nge pfuki mi yi own-ini. Vanhu vanene hi va vona minkarhi yo tala loko va kha va tirhisa swa kahle swo hlamba, na loko va ku vitana i tshuka i ta teka picture na vona, wa swi twa na wena ku la ni teka picture na munhu, na ku ku hlonipha va ta ku hlonipha. Mi twana, hi nga va kombeta kwalano. I khome yini swo hlamba? Laha ni khome perfume la ya ka Senza Cosmetic na body lotion. Mi swi vonile leswi lowa mutwana a tolaka swona, that's why a kota na ku hlonipha. Phela loko mi n'wi langutisa sweswi la ka hina i te hi vukati, we vana va wena ku pfumala wun'we a nga vukatini, va tekele wena va vona ku hanya thyaka, ku pfumala n'wana na wun'we mpfhuka i nga va tswaletela va tele vana va lava la nga na nhlonipho. Ma rhiyetela swidloko na lava mafana, hambi kwale xividyweni hi rile vona. Swilo leswi va ku xaviselaka swona leswi ka Senza Cosmetic leswiwani swi tele n'wananga, ho la ta ku komba leswi hi ku a mi kombiwi nchumu n'wina, mi nga ta navusiku mi ta mi ta hi gevenga kwala, kumbe mi ta mi ta hi betile. A ni ha mi tiva ku leswo swo pfuka navusiku mi strong, ku na mafurha ma kona na ti-roll on ta kona na mimunyu ya kona liya loko i yi chela matini yi pfa ku yi cinca yi va yi na foam bath. Mi sukela ku hlambinanani hi mati ma lwandle masiku hinkwawo, mati ma lwandle masiku hinkwawo, na tinsuna ta ha twi ku nandziha tinsuna hi ku mati ma lwandle ma dzunga. Xavani swilo swa straight, mi ta swi vona ku na mahanyelo ma n'wina ma ta cinca. Tshikani luya wo mbala timphaxani lowo ni vitani hi vito, na mina ni n'wi vitane hi vito ni ku Filimoni i kwatini sweswi na timphaxani takwe na misisi yo basa. Fambisa sweswo ni ta ku gonyisela chukele mfana yo bula tifulu. Fonyo, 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 i tsandzeka ku huwa. Wo twi nga ku vanhu lava vo phuta, he ni ba wena mina mikateko i nge yi kumi. Loko ku ri ku mikateko a yi kumiwa ka wena na wena u ta yi ri na nchumu, i hana basikiri i tlula na hi papa mina, mara wa ha byela mina ku mikateko ni nge yi kumi. I yi kumi hi ku hlonipha lavakulu, we ni hloniphini. I papa ka vana va wena na mina ni papa ka vana va mina, mina we ha ringana hi tintangha futhi. Na vito rero nga thyiwa wa ha ri ntsinini ra vusiwana va ku xindzingiri makhumbini marhandza tirhekere ptseke.